Mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing Jrai New Free, thâo kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă kơ tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna rŏh Yuan. Kơ tơlơi ñu ngă pĭ pet hăng tơlơi đaŏ. Yua anŭn tơlơi anai lu mta ta ƀuh ñu tŭm tĕč dar, tŭm plư, tŭm ƀlŏr kơ mơnuih ƀôn sang, laih dơ̆ng tŭm tĕč dar hăng mơnuih ƀôn hơgŭm prŏng. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă met wa, ta ƀuh đưm đă rah hlâo dih ta ƀuh hiư̆m pă, ñu tơlơi ñu lĕ ký kết hăng arăng. Rĭm abih bang tôn giáo nao hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr ƀu hmâo pô hlơi tŭ juă tơlơi đaŏ kơ pô anŭn ôh. Yua anŭn ta ƀuh hiư̆m pă lĕ, tự do tôn giáo. Anŭn mơ̆ng tơlơi phiăn, Yuan pia hiến pháp kơ ñu pô lĕ hiư̆m pă. Ñu čih, tơlơi phiăn thŭn 2023. Pap ñu, thŭn 2013. Ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ, tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật. Ih ƀuh yơh. Abih bang tơlơi đaŏ, ƀu hmâo pha ră, tơlơi tơm tư̆ tơm đơr ƀơi anăp kơnuk kơna kơ ñu pô. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă ñu ngă, tơlơi đaŏ, ñu hmâo tui duah sem. Tơlơi đaŏ, abih bang. Mơ̆ng anŭn lĕ tơlơi đaŏ ñu lĕ hiư̆m pă, tơlơi đaŏ ƀu hmâo pơkŏ, tơlơi đaŏ anai nao, tơlơi đaŏ adih, Công giáo ƀu tui ƀơ̆ng nao Tin Lành, Tin Lành ƀu tui Công giáo ôh. Tui hăng ñu ƀuăn, ñu hiăp ƀơ̆ng pơhră. Yua anŭn. Yua anŭn tơlơi tŭm klum kơmơi yăt lĕ. Anŭn tơlơi ta ƀuh abih bang hơdră kơ ñu ngă, ih ƀuh kơ tơlơi anai. Ăp ñu met wa. Anŭn yơh, ñu iâu luật anŭn, tự do tôn giáo ta ƀuh klă kơ tơlơi ñu čih samơ̆ abih bang bruă ñu ngă ƀu djơ̆ mơsĕ anŭn ôh. Điều 24 Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam ñu iâu năm 2013 đã khẳng định: một, mọi người có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Ih ƀuh. Anŭn tơlơi phiăn anai hiư̆m pă ană ƀôn sang ta ƀu mă. Ră anai kâo hmư̆ lu mơnuih ană ƀôn sang ta ñu pơkŏ tơlơi đaŏ anai lĕ kiăng nao tơlơi đaŏ adih. Tơlơi đaŏ adih kiăng mŭt tơlơi đaŏ anai. Yua hơget lĕ ñu ngă anŭn. Anŭn tơdah ană ƀôn sang ta thâo hiăp kơ lĕ tơ ñu. Thâo ruă ruai kơ lĕ tơ ñu. Hiư̆m pă tơlơi kơ ñu. Mơi kiăng ngă, mơi kiăng ƀu kiăng soh tơlơi phiăn anai ôh, mơ̆ng yua dah tơlơi phiăn ih mơ̆ tơm ruah laih. Tơlơi phiăn hiư̆m pă, tơlơi phiăn ƀu hmâo pơkŏ tơlơi đaŏ anai nao adih. Mơi huĭ soh tơlơi phiăn, lĕ tơ ñu anŭn. Răk pơ tơlơi phiăn. Điều luật ñu anŭn điều 24 anai, hiến pháp 2013. Anŭn yơh. Anŭn ih ƀuh lĕ ñu lĕ, đã khẳng định: một, mọi người có quyền tự do tín ngưỡng. Sa hă? Tôn giáo theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Các tôn giáo ñu iâu bình đẳng trước pháp luật. Hai, nhà nước tôn trọng và bảo hộ quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo. Ih ƀuh. Tơlơi anai ñu pô ñu ƀuăn krơ̆ng. Laih dơ̆ng, hlơi anai ngă sat anai adih, kơnuk kơna tăm ñu nao bảo hộ brơi, nao wai brơi. Kơ tơlơi đaŏ anŭn. Bơ anai hiư̆m pă anai, anŭn kâo brơi ih lăng tơlơi video. Tơlơi ñu lĕ tự do anai. Minh bạch, nếu như các vị mà không tự giác, đấy, giải tán thì chúng tôi sẽ, chính quyền địa phương sẽ có những biện pháp nhất lập biên bản ghi. Lạy Chúa, con chẳng đáng Chúa ngự vào nhà con, nhưng xin Chúa phán một lời, thì linh hồn con sẽ lành mạnh. Tôi đề nghị ban hành giáo, các bậc chức sắc, cho bà con giáo dân giải tán. Tôi đề nghị các bậc chức sắc. Ôi, tự do đaŏ, đaŏ, Công giáo, Công giáo. Anŭn tơdah ih ƀuh anai kơ tơlơi abih bang bruă, tự do tôn giáo, bình đẳng, bình đẳng. Pă bình đẳng. Yang bruă yang sut bruă. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh ta. anŭn tơlơi anai ta ƀuh, hiư̆m pă ta ƀuh. Bình đẳng trước pháp luật anai lĕ dua, nhà nước tôn trọng ñu yua bảo hộ quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo. Hiư̆m pă tự do hmâo mơ̆ hă? Ră anai bảo hộ mơ̆? Ƀu hmâo bảo hộ ôh. Yua anŭn ñu lĕ, dơ̆ng ñu lĕ yơh quyền tự do tôn giáo ở Việt Nam luôn được bảo đảm. Či ƀai anŭn bảo đảm. Ih lăng yơh. Anŭn tơlơi bảo đảm anai hiư̆m pă. Ta kơsem lăng hơdră tơlơi ñu pia, pơhiăp ñu yua bảo đảm anai, tôn giáo anai. Anai. Như quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo được quy định như thế nào? Theo Hiến pháp 2013, mọi người có quyền tự do tôn giáo, tín ngưỡng, tôn giáo. Vậy quy định chi tiết về quyền tự do như là này ra sao? Tơlơi ñu phân tích anai. Anŭn quyền abih bang bruă nhà nước či chấp thuận kơ tơlơi tự do tôn giáo anai. Mă tự do tôn giáo ƀu djơ̆ phrâo anai mơ̆ng, mă mơ̆ng rơnŭk Lê Khả Phiêu hlâo adih. Năm 96, 97. Tơlơi Lê Khả Phiêu. Ñu hmâo ký hră kơ tơlơi tự do các tôn giáo đều bình đẳng, hmâo tơlơi rơngai laih. Theo khoản 1, điều 2, Luật Tín ngưỡng Tôn giáo 2016, tín ngưỡng là niềm tin của con, nhưng lễ nghi lễ với nguyên tắc phong tục tập quán, ƀuh yơh. Quá tuyên truyền trong rộng những người đã theo, ƀuh mơ̆. Abih bang bruă kơ tơlơi anai kiăng tŭ ư hăng tơlơi, abih bang tơlơi đaŏ, laih hăng tơlơi rơngai. Anŭn ñu laĭ anai, điều khoản 5, điều 2. Khoản 5, điều 2 anai, Luật Tín ngưỡng Tôn giáo 2016. Tôn giáo là niềm tin của con người tồn tại với hệ thống quan niệm và hoạt động bao gồm nhiều thờ phượng, giáo lý, giáo luật, lễ nghi, tổ chức. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi ñu blĕ kơ ană ƀôn sang, hăng tơlơi phiăn mơ̆ng hră mơar. Tui ta ƀuh mơ̆ng tơlơi hră mơar, tơlơi lĕ ñu ngă abih bang tui hăng tơlơi hiam sa đôč, mơ̆ng tơlơi hiến pháp ñu anai. Samơ̆ abih bang bruă hmâo ôh. Yua anŭn hă anai lĕ arăng ta kơčŭp mơ̆ng tơ ñu lĕ, tơlơi ñu ƀuăn krưng, ƀơi anăp kơ tơpul ƀôn hơkŭm. Laih dơ̆ng mă mơ̆ng tơlơi phiăn ñu anai mơ̆ arăng áp đặt ñu tơña brơi ñu giải thích. Brơi ƀing thông tin, brơi ñu giải thích, brơi kơ lăng luật ñu anai luật kơ ñu pô hă, luật mă thế giới ñu mă. Kiăng tui ñu lĕ là luật thế giới. Hiến pháp các toàn thế giới ăt brơi ñu hmâo tơlơi phiăn. Samơ̆ tơlơi phiăn ñu ƀu djơ̆ tui hăng luật prŏng ôh. Luật tơlơi ƀơ̆ng huă kơ ñu pô, ƀu hmâo pô hlơi lĕ kơ ñu. Samơ̆ luật tơlơi phiăn anai tơlơi Yuan pia luật anai Jrai lĕ tơlơi phiăn anai lĕ ñu khŏm tar ƀar mơnuih kơ tơlơi rơngai. Tự do tôn giáo anai. Yuan ta ƀuh. Anŭn mơ̆ brơi ih ƀuh dơ̆ng. Ƀuh yơh tơlơi anai hiư̆m pă krah. Anŭn tơlơi dŏ lŏm ƀuh ră anai hiư̆m pă, či ƀai, ƀing đang či ƀai, či jô či anai. Anŭn hă anai ană ƀôn sang ta lu mơ̆, Yuan ană ƀôn sang. Sua kơ ană ƀôn sang ta lĕ, mă djai ta lĕ, mă djai Yuan. Yang pơngăp ñu hiư̆m pă, dah, anai. Samơ̆ arăng yơh mơ̆ng tơjuă tơlơi đaŏ ñu, ñu ƀu khĭn pơkơdơ̆ng dơ̆ng dah. Yua anŭn brơi ƀuh klă. Yua kơ ñu ƀu khĭn pơkơdơ̆ng, ñu ƀu hmâo sem lăng mơ̆ng tơlơi phiăn. Luật quốc tế, luật quốc tế hăng luật Việt Nam. Laih lĕ luật tự do tôn giáo anai, hiến pháp 2013 anai, 2023 anai, 2013 hmâo mơ̆. Yua anŭn ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi ñu mă bruă. Yua mơ̆ tơlơi huĭ ta či thất bại. Tơdah ta hơdip ƀơi lŏn anai ta ƀu hmâo huĭ ôh. Ta thâo krăn tơlơi phiăn. Kơ ñu ta hmâo huĭ samơ̆ ta lĕ kơ tơlơi anŭn jing hăng tơlơi dưi. Kơ ta mă bruă kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn mơ̆n wa. Anŭn lu mơta ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, ta ƀuh kơ tơlơi anŭn mơi brơi ih ƀuh tơlơi phiăn. Kơ tơlơi lăng mơi răk thâo brơi. Anŭn ñu lĕ anai, ta ƀuh nhà nước tôn trọng và bảo hộ quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo. Không ai được xâm phạm tự do tín ngưỡng tôn giáo hoặc lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo để vi phạm pháp luật. Pơ tơlơi đaŏ ñu lĕ ƀu hmâo pô hlơi ƀôdah arăng lợi dụng tơlơi đaŏ laih dơ̆ng soh tơlơi phiăn. Hiư̆m pă, tui ta ƀuh. Hmâo mơ̆ ta đaŏ Ơi Adai ta lợi dụng tôn giáo anŭn soh tơlơi phiăn ñu. Tui ta kơsem lăng abih bang met wa. Ta hmâo lợi dụng kơnơ̆ng anai đaŏ Ơi Adai đôč, pơƀut anai Ơi Adai ñu kăn brơi mơ̆. Hiư̆m pă ñu iâu kơ tơlơi bình đẳng, hiư̆m pă ñu đảm bảo, hiư̆m pă ñu bảo hộ kơ tơlơi tôn giáo trong nước Việt Nam anai. Yua anŭn met wa. Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa, ană tring ƀôn sang khăp ing ah, tơlơi mơi tlaih čun biă kơ tơlơi video hăng tơlơi pơhiăp kơ ană ƀôn sang ta tŭ čang rơmang kơ tơlơi tự do tôn giáo anai. Anŭn kâo brơi, kâo mă tơlơi phiăn, luật tôn giáo 2023, 2013, hiến pháp 2013 anai, kơ brơi ană ƀôn sang ta thâo. Theo hiến pháp 2013, mọi người có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo. Ñu iâu vậy quy định chi tiết tôn giáo, kâo tlaih čun biă kơ brơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă met wa. Mông anai bơni abih bang ƀôn sang khăp ing ih ƀuh laih, tơlơi video blon anai. Bơni ră ƀă anai, pô plơi.